sami daging ring sore ini puniki ditiang kapitelas untuk kang adui kerana ring tepengan puniki sani kepucukan wantah anak lingsir sekadi Pak Wayan balik kedampingin untuk Pak Wayan Langkir sekeluarga mangdani ditiang wentenang atur amatre ring ratu jedani satu kami sedereng puniko nunas negeri dumun ditiang aturang pangastung kare panganjali Om Swastiastu ide peranda gede lanang istri sani suci yang ditiang ring mana ratu ide dane para tamu lanang istri salah kali uang yang ditiang tamat ring tamu banjar keluarga daging Pak Wayan Langkir daging saking pasrecan ide samyang miniwase kinugi pemargi acara upacara widi wedana rangkat saking nganten sani muani dokterandos inengah wiar nante sarang nganten sani loh ni nengah Suharwini puniki sani muani dados kauke untuk Pak Wayan Langkir sani loh sani istri untuk Pak Rute puniki ring sajoning kekeluargaan kantun Mamisan puniki Praside Pokut sani ke Sirat Widi Widana untuk ide Peranda Gede Surya ide Peranda Gede Kumenuh Akse Bawa ring Gede Pagutan talar ketunasan upasasi ring ratu ide dane sarang kami duaning puniko titiang purun matur manut sekadi pemargi agama kalih adat agama duwe kinugi nganten puniki presiden puput terusak selanturipun titiang talar kapitla punikian matur pengaksama untuk kang adui kerana sekeluarga matur ring ratu ide dane sareng sami dados pinih ajeng pisan katur ring ide Pranda Gede daat ngaturang pangayu bagi suksema pisan untuk pasuacan Romo Pranda kali ring ratu ide dane pada tamu lanang istri ngaturang suksema pisan untuk katulusan ratu ide dane suwece rao ngerentebin kalih sampun mapaisnya sumbangsih pidagingan kinugi acara puniki presiden puput selanturipun menawi teh ring sajroning panyambrama tikas luweripun saking kang adui kerana wenten sanitan manut ring kayun dados kadi Pak Wayan Langkir sekeluarga riki lunas pisan banget pangampura ring ratu ide dani sareng kami dumadak saking paswecan ratu ide dani sareng sami dados nganten maka kalih hidayang ngemangguhan sani muase keselamatan dirge yuse lanturipun taler titiang kadi mangkin mewakilin ratu ide dani sareng sami ngaturang ngerawan ucapan swasti selamat ring Pak Wayan Langkir duaning hidayang ngangkat mantu ucapan selamat ring nganten maka kalih dumadik saking sih ide sangyang widi hidayang nganten maka kalih membentuk rumah tangga sani rakat rumakat sani sehat hidayang jenis mulehang putra sani becik asapuniko pengabdi ratu sareng kami inggih dumadik ratu kami di tiang lali titik ampurayan sani muani puniki sampun mekaryanan ring kantor camat Burung sani istri loh wow pisan ngeranjing kemantan genisan ma puniki nabi jadi rade kuliah temu ingin maget dumadik mandek lanjutan mandek ngeranjing inggih ratu ide dani sareng kami di Nisan malih manjangan atur sejabe ngerauhan malih siki duaning puniki sareng keluarga manut sekadi kesepakatan ratu ide dani sareng kami kairing ketunasin pasuecan rauh riki jagi ngelanturang acara puniki jagi kepuputan untuk keluarga asa puniko
dan malih sepisan ngaturan suksema pisan menawi wonten saos dados tiyang lunas pangampura tiyang Ustad atau Pak Rama Sandi. Om Santi Santi.